Assalamualaikum. So today we will proceed to the last subtopic in chapter 5, which is properties of ionic compound and covalent compound. So properties yang pertama yang kita akan lihat adalah electrical conductivity. Alright. So ionic compound and covalent compound have different electrical conductivity. Maksudnya dekat sini electrical conductivity untuk ionic compound dan covalent compound adalah berbeza. Alright. So untuk ionic compound, it cannot conduct electricity in solid state. So kalau dalam bentuk solid, dia tidak boleh conduct electricity. But it can conduct electricity kalau dalam bentuk molten state ataupun aqueous solution. So apa yang dimaksudkan dengan molten state dengan aqueous solution dekat sini? Alright, so contohlah kalau dalam soalan dia kata molten NaCl lah. Contoh molten NaCl. So kalau adanya perkataan molten dalam dia punya solution tu just ada Na plus dengan Cl minus. Kalau dia cakap molten NaCl dalam container tu just ada Na plus dengan Cl minus. Kalau dalam soalan dia cakap aqueous NaCl solution. Alright. So maksud aqueous Na solution itu adalah adanya water. Dia ada Na plus, Cl minus dan juga ada water iaitu H plus dengan OH minus. Right, H2O, ions untuk water adalah H plus dengan OH minus. So beza molten dengan aqueous, aqueous ada water, molten tak ada water. Alright, kena ingat yang tu lah. Alright, so lastly kita tengok kepada covalent compound. Covalent compound cannot conduct electricity in all state. So covalent compound ni tidak boleh conduct electricity, sama ada dalam bentuk solid ataupun dalam bentuk molten ke, dia tidak boleh conduct electricity. Okay, so kat sini kita ada type 3 diagram. So kita tengok dulu diagram yang pertama dekat sini. Contoh dekat sini diagram ni adalah untuk nak test dia punya electrical conductivity. So dekat diagram yang pertama ini kita test kepada solid ionic compound. Alright, so untuk solid ionic compound kamu boleh nampak dia punya susunan dia kat sini, dia punya arrangement, ion arrangement dekat situ. Ions cannot move freely because they are tied by strong electrostatic attraction force. So maknanya dalam bentuk solid ni, ion ni tidak boleh move freely, tidak boleh bergerak bebas kerana dia diikat dengan strong electrostatic attraction force. Right, so therefore solid ionic compound cannot conduct electricity. So lampu dekat sini dia tidak akan menyala sebab dia tidak boleh conduct electricity. Alright, so kita tengok gambar yang kedua. Kat sini dia pakai molten ataupun aqueous solution of ionic compound. So di sini adalah arrangement ions untuk molten ataupun aqueous solution. Okay, untuk molten ataupun aqueous solution, ion can move freely because electrostatic attraction force have been overcome. So maknanya untuk molten ataupun aqueous solution ni, ion ni boleh bergerak bebas kerana electrostatic attraction force ni telah diatasi. Molten of aqueous solution of ionic compound can conduct electricity. Disebabkan adanya ion that can move freely, yang boleh bergerak bebas, akan menghasilkan cahaya dekat situlah, dekat bulb tu, sebab dia boleh conduct electricity. Okay, diagram yang ketiga dekat sini kita tengok dia pakai solid ataupun molten covalent compound. So dekat sini kita tahu molecule in covalent compound adalah neutral and do not carry any charge. Untuk covalent compound dia adalah neutral dan do not carry any charge. Therefore covalent compound do not conduct electricity. So yang ni mudah sajalah. So lampu dekat sini tak menyala lah sebab covalent compound ni dia neutral, dia do not carry any charge. That's why dia tidak boleh conduct electricity. So dekat sini saya boleh concludekan, kita boleh tengok untuk electrical conductivity ni, untuk menghasilkan
contoh kat sini lampu tu untuk menyala, dia kena ada free moving ion. Dia kena ada free moving ion, ions yang bergerak bebas, baru dia boleh menghasilkan cahaya kat situ, electrical conductivity kat situ, right, dengan adanya free moving ion. Okay, so yang tadi adalah properties yang pertama lah. So sekarang kita tengok properties yang kedua lah, solubility. Yang tadi adalah electrical conductivity. Now kita going through solubility of ionic compound and covalent compound in water and organic solvent. Alright, kita tengok kepada ionic compound dulu. Ionic compound ini dia soluble in water but not soluble in organic solvent. So ionic compound ni dia soluble dalam water tapi dia tidak soluble dalam organic solvent. Kenapa? Okay, so when dissolved in water, water molecule help to overcome the electrostatic attraction force between ions, alright, and break down the lattice structure of the solid compound. So maknanya apabila ionic compound ni dia dissolve dalam water, water molecule tu tolong untuk mengatasi electrostatic attraction force antara ions tu and break down the lattice structure of the solid compound. So dia dissolve in water, dia soluble in water. So apa lattice structure ni? Lattice structure ni adalah, tengok dalam kotak biru ni, lattice structure ni adalah orderly arrangement of atom, ions, molecule of a compound in a solid crystal. Dia adalah arrangement lah atoms dalam satu solid atau satu solid crystal tu, ataupun apa-apalah. So as a result, ion can move freely in water. So organic solvent pula, it cannot overcome the electrostatic force between ion in a solid compound. That's why it is not soluble in organic solvent. So senang saja, water ionic compound ni dia soluble in water disebabkan water tu overcome the electrostatic attraction force, di mana organic solvent ni cannot overcome the electrostatic force. That's why it is not soluble in organic solvent. Alright, so sekarang kita tengok pula kepada covalent compound. Covalent compound are not soluble in water but soluble in organic solvent. Molecule in covalent compound are neutral. So yang ni kita dah tahu, covalent compound dia neutral and dia do not carry any charge. Disebabkan itu covalent compound are soluble in organic solvent but not in water. Disebabkan covalent compound ni neutral dan dia do not carry any charge, so covalent compound ni dia soluble in organic solvent but not soluble in water. Alright, so sekarang kita tengok dekat sini bagaimana NaCl ni. Kita tahu sodium chloride, NaCl, NaCl, metal, Cl non-metal. So kita tahu NaCl ni adalah ionic bond. So kita nak tengok bagaimana dia soluble, macam mana dia soluble dalam water. So kita tengok dalam kotak hijau dekat sini. In a water molecule, oxygen atom has higher electronegativity. So kita tahu dia punya charge untuk oxygen adalah 2-, manakala untuk hydrogen H+. So electronegativity untuk oxygen adalah lebih tinggi berbanding hydrogen lah. This cause the electron share in the covalent bond to be pulled towards the oxygen atom. Alright, so disebabkan, tengok kat sini ya, oksigen ni dia ada oksigen dan kita ada H2O, right? So disebabkan dia more electronegative, this cause electron share in the covalent bond to be pulled toward the oxygen atom. The unequal sharing, alright. So disebabkan dia more push to the oxygen, dia akan menghasilkan unequal sharing of electron lah, create partial negative charge
at the oxygen atom and partial positive charge at the hydrogen atom. So maksud dia dekat sini, saya lukis dekat pad lah, saya lukis kat sini. Right, kat notes. Alright, so dekat sini kita ada apa yang dimaksudkan dalam kotak hijau tadi. Kita ada oksigen. Alright, kita ada oksigen, kita ada water. Alright, kita ada water. Alright, so dekat sini kita tahu kalau oksigen ni dia punya charge adalah oksigen 2 minus, hydrogen H plus. Alright, so dekat sini kita tahu oksigen ni adalah more electronegative than hydrogen. Alright, so disebabkan oksigen ni more electronegative, dia akan tarik, dia akan attract dia akan attract elektron tu more kepada dia. Disebabkan itu, dia akan terhasil unequal sharing of elektron. Yang ni kita panggil dia unequal sharing of elektron. Unequal sharing of elektron. Disebabkan itu akan terhasilnya partial negative charge. Okay, so partial negative charge kita tulis macam ni. Partial negative charge dekat oksigen and partial positive charge at hydrogen and partial positive charge at hydrogen. Okay, so dah dapat itu. Oxygen more electronegative than hydrogen. Because of that, oxygen attract more electron sharing to it and cause the unequal sharing of electron that create partial negative charge and partial positive charge. Okay, dah nampak dekat situ dia punya partial negative charge and partial positive charge. Okay, so sekarang kita tengok bagaimana water ni dia help, bantu untuk dissolve ionic compound. Kat sini contoh dia NaCl. So kat sini kamu nampak dia punya simbol ni partial negative charge untuk oksigen, partial positive charge untuk hydrogen, partial positive charge untuk hydrogen. Okay, so kita tengok yang dalam kotak kuning ni, chloride ions are attracted to the positive sides of the water. Alright, so chloride ion ni, yang kuning ni chloride ion, chloride Cl minus chloride ion. So dia akan attract to the partially charged partially positive charge of hydrogen dekat sini. So macam saya cakap, negatif akan cari positif, positif akan cari negatif. Disebabkan itu dia dissolve. Sama juga untuk sodium ion Na+, dia akan attracted to the negative side of the water. Yang tadi partially negative charge of oxygen, dia akan attracted to the negative side of the water. So ada reaction dekat situ. That's why sodium chloride ni dia boleh dissolve in water lah, disebabkan properties of water itu sendiri, yang mana dekat dia punya oksigen tu ada partially negative charge, dekat hydrogen tu ada partially positive charge. Okay, so next point, kita tengok next properties, kita akan tengok kepada melting point and boiling point. Alright, so untuk ionic compound, dia ada high melting point and boiling point. Therefore, ionic compound not easily to volatile ataupun non-volatile. Ingat, untuk ionic compound, dia high melting point and boiling point. Therefore, ionic compound are not easily volatile. Apa yang maksud volatile? Volatile ni adalah easily evaporate at normal temperature. So maknanya untuk ionic compound ni dekat normal temperature dia tidak mudah untuk evaporate. Alright. So contoh kat sini juga dia ambil NaCl. So NaCl consists of positive ion
Na plus and negative ion Cl minus attract to one another by strong electrostatic attraction force. High heat energy is required to overcome the strong electrostatic attraction force so that ionic compound can melt or boil. Thus, sodium chloride NaCl has high melting point and boiling point. So maksudnya dekat sini, ionic compound ni dia ada consist of positive ion Na plus and Cl minus. So Na plus dengan Cl minus ni dia attract to one another by a strong electrostatic attraction force. Disebabkan strong electrostatic attraction force between Na dan Cl ni, high heat energy is required. Tenaga heat yang tinggi diperlukan untuk overcome, untuk mengatasi strong electrostatic attraction force ni so that ionic compound ni can melt or boil. That's why ionic compound ni ada high melting point and boiling point disebabkan strong electrostatic attraction force between Na plus dan Cl minus dalam contoh ni lah. Alright. So kita tengok kepada covalent compound. Covalent compound with simple molecule have low melting point and boiling point. Untuk covalent bond, dia low melting point and boiling point. Sebab apa? Sebab covalent compound with simple molecule are easily volatile. Okay, covalent compound low melting point and boiling point and dia easily volatile. Dia maknanya dia mudah untuk evaporate. Okay, sebab apa? Sebab van der Waals attraction force between simple molecule in covalent compound like methane are very weak. So contoh dekat sini dia ambil methane. Alright, methane. So methane they are attracted, methane molecule that are attracted to one another by van der Waals attraction force. So van der Waals attraction force ni adalah force yang paling lemah, weak force. Van der Waals attraction force ni adalah weak force. Ingat Van der Waals attraction force adalah weak force. So because of that, low heat energy is required to overcome the weak van der Waals attraction force so that the covalent compound can melt or boil. Thus, methane has a low melting point and boiling point. Okay, disebabkan methane molecule ni, covalent compound ni, dia attracted to each other with the weak force which is van der Waals force. So hanya low tenaga heat energy, tenaga haba yang sikit diperlukan untuk overcome the weak van der Waals attraction between the molecule. That's why the covalent compound have low melting point and boiling point. Okay, so next kita tengok kepada comparison lah ni secara general lah. So kita tengok kat sini dia punya melting point untuk ionic compound high, covalent compound low. Ionic compound conduct electricity in aqueous or molten state. Covalent compound do not conduct electricity in any state. Ionic compound dissolve in water but do not dissolve in organic solvent. Covalent compound dissolve in organic solvent such as benzene but do not dissolve in water. Alright, so for the next kita tengok kepada structure of covalent compound. Alright, structure of covalent compound. Covalent compound ni terbahagi kepada dua. Dia ada simple molecules and giant molecules. Dia ada simple molecule and dia ada giant molecule. So simple molecule contoh kat sini adalah water, carbon dioxide. Giant molecule contoh kat sini silicon dioxide. Okay, so structure untuk simple molecule ni seperti water dan carbon dioxide ni dia small and simple. Structure can be found in the form of solid, liquid and gas. Di mana giant molecule ni very large structure usually exist as solid. So kalau giant structure ni dia selalunya exist dalam bentuk solid. Okay, covalent bond. Okay, untuk simple molecules, covalent bond are strong in the molecules and van der Waals attraction between molecules are weak.
where in giant molecules, strong covalent bond in the molecules only, no van der Waals attraction force. So maknanya kalau untuk simple molecule, covalent bond ni dia are strong in the molecule and van der Waals attraction force between molecule are very weak lah. Tetapi kalau untuk giant molecule, dia just ada strong covalent bond in the molecule. Dia tak ada van der Waals attraction between molecule lah. Alright. So melting point and boiling point untuk simple molecule macam biasa low, because of little heat is required to overcome the weak van der Waals attraction force. So, macam yang contoh yang sebelum ni. Kalau untuk giant molecule, dia ada high because a lot of heat is required to break the strong covalent bond. Okay, the last but not least, kita tengok kepada use of ionic compound and covalent compound in daily life. So kalau dalam bateri, kalau kita tengok kepada industrial sector kamu tu, dalam bateri tu kita ada ionic compound, kita ada lithium iodide, kita ada, kalau dalam paint, dalam cat tu contain covalent compounds such as pigment and turpentine solvent. Agriculture sector kita ada ionic compound such as ammonium nitrate, kita guna dalam fertilizer. Pesticide to kill weeds and insect contain covalent compounds such as bromoethane. So yang ni kamu boleh baca lah, yang ni just untuk pengetahuan kamu lah, dia punya uses ni. Alright, so medical sector, ionic compound of sodium bicarbonate used in antacid to relieve gastric pain. Paracetamol, covalent compound. Detergent, ionic compound. Glycerol, covalent compound. So yang ni just untuk pengetahuan kamu, kamu boleh baca sendirilah. Right. So last exercise, kamu boleh buat test yourself 5.7 textbook page 130 and achievement test 5 textbook page 132 dan submit lah kepada guru kelas masing-masing. So that's all for today class. Thank you.